GIs with Wounded Vietcong, 1968. Dyma un o'r lluniau prin a waith Philip Jones Griffiths, lle gwelir milwyr Americanaidd yn dangos unrhyw fath o dosturi at rhywun o Vietnam, ac mae'n ironig mae milwr y Vietcong yw e. Ymddengys bod y 3 GI yn rhoi gofal i'r Vietcong sydd wedi ynafu, ar eu cwcwrd a bob ochr tu ôl iddo, ac yntain gorwedd o'r stretcher gyda'i ligaid ar gau a'i geg o'r agor. Mae milwr ar y dde yn dal potel ddŵr ac mae I law ychydig yn aneglir, sy'n awgrymu ei fod wrthi'n rhoi dŵr i'r Vietcong, neu efallai newydd wneud hynny. Mae amlwg fod y Vietcong wedi ei anafu yn ddifrifol, efallai yn farwol, ac ymddengys fod ei gris yn lib at ei groen a gwaed. Yng ngwaelod y ffram gellir gweld disgyl ar ei ffenni lawr a chadach yn ei dal yn ei lle. Ymddengys fod hyn yn digwydd ar arglawdd, yn ôl pob tebyg mir y cae rais sydd i'w weld ar y dde. Ar y chwith mae canghennau palmwydd wedi'u torri, ac ar ochr chwith uchaf y ffram mae glaswellt hir, sy'n awgrymu lleoliad gwledig. Yn Vietnam Inc., dywedir fod y Vietcong wedi ei anafu yn ddifrifol yn ei stomog, dridiau ynghynt. Roedd wedi casglu I berfedd a gosod disgyl dros y clwyf a rhwymyn, cyn dal ati I ymladd. Pan ddwedodd wrth y milwyr oedd wedi I ddal fod arno eisiau dŵr, roedd ei cyfieithydd wedi awgrymu mai dim ond y dŵr budur, a welir yn ochr dde uchaf y llun roedd yn ei heiddi. Mae'r 3 GI yn cydnabod ei ddewrder a'i ymroddiad drwy roi dŵr iddo o'i poteli ei hunain. Roedd un o'r milwyr wedi mwmial, os gall unrhyw filwr ymladd am dridiau gyda'i berfedd yn hongian allan, mae croeso iddo gael dŵr o'm hotel I unrhyw bryd. Ni allwn weld ond ychydig o wynebau'r 3 GI, a gallwn weld wyneb y Vietcong yn glir, sy'n gwahoddni i'r gwylwyr I gydymdeimlo ag ef. Tynwyd y llun o ongl uchel sy'n pwysleisio ymdeimlad di-rym y milwr Vietcong. Ei bod yn penlinio, mae'r 3 GI yn nes at y ffotograffydd ac uwchlaw'r Vietcong, sy'n ei rhoi mewn sefyllfa o bywr. Caiff hynny ei pwysleisio wrth iddynt rheoli'r adnodd y mae'r Vietcong yn ei ddymuno, y dŵr, ond ar yr un pryd, mae ei hymddygiad gofalgar yn lleddfu unrhyw deimladau o ormes. Nad oes unrhyw ymheuaeth bod yr olygfa'n un go iawn, mae Griffiths wedi sylwi ei bod yn ymdebygu y gyfansoddiad y dylweddaeth celf grefyddol, ac yn yr achos hwn mae'r testunau wedi'u gosod ar ffurf pyramid, yn yr un modd a welwyd yn aml yng ngwaith celf yr uchel ddadeni. Tybed a ydy'r milwyr yn debyg i'r 3 gŵr doeth, yn penlinio ac yn rhoi mawl wrth y preseb, neu fallai'r tair mair wrth y groes. Yn y naill sefyllfa neu'r llall, mae'r Vietcong sydd ar farw yn cymryd lle Iesu Grist. Wrth dynnu'r llun o safbwynt uchel, mae ffotograffydd hefyd yn defnyddio llynellau tro cryfion y clawdd ar y dde a'r canghennau palmwydd ar y chwith I greu cymesuredd ac ategu'r ffurf pyramid. Os yw'r olygfa hon yn gyfarwydd, gall fod oherwydd iddi cael ei hail defnyddio at ddibynion diwylliant poblogaidd gan Francis Ford Coppola yn y ffilm Apocalypse Now. Ar ôl gweld y ffilm, gofynodd Philip Jones Griffiths I Magnum ffonio Coppola I awgrymu y dylai gael rhyw fath o cydnabyddiaeth am yr olygfa. Cawsant yr ymateb swta, "Sue me."